gel di volte gli altri vedeva siccità, a me ricordava la gonna di Jenny, il ballo di Tantaniva. Sentivo la mia terra vibrare di suono per il mio cuore, e allora perché coltivarlo ancora? Come pensarla io? Moi, qui aimais les arbres et les fleurs, bien des fois j'ai vu cet homme ombrageux, mesurant du regard ses ramures généreuses, écoutant ses feuilles joyeuses qui se caressaient amoureusement avec de doux murmures éoliens. Et elle le pouvait bien, car ses racines s'étaient enfoncées si loin et si profond que le sol de la colline, fertilisé par la pluie et réchauffé par le soleil, ne pouvait rien leur refuser de sa vertu. Il accédait tout aux racines industrieuses, qui la faisaient monter et bouillonner dans le tronc et de là dans les branches et les feuilles, où la brise prenait vie et chantait. Aujourd'hui, sous locataire de la terre, je vois bien que les branches d'un arbre ne s'étendent pas plus loin que ses racines. Comment alors l'âme d'un homme pourrait-elle être plus grande que la vie qu'il a vécue? Imaginez que vous mesuriez juste 1m50. Et que vous ayez travaillé comme commis épicier, étudiant le soir, à la lumière d'une bougie, afin de devenir avocat. Imaginez que par votre diligence et votre assiduité aux offices, vous deveniez l'avoué de Thomas Rock, collectant les dettes et les hypothèques, représentant toutes les veuves devant la haute cour. Et puis imaginez que pendant tout ce temps, on se gausse de votre taille, on se rit de vos vêtements et de vos chaussures cirées. Et maintenant, imaginez que vous deveniez juge du comté et que Jefferson Howard et Kinsey et Arnold Whitney et tous les géants qui s'étaient moqués de vous soient obligés de se tenir là, devant la barre, et de dire « Votre honneur !» Eh bien, ne trouvez-vous pas naturel que je leur ai mené la vie dure? Je t'ai détesté, Spoonriver. J'ai voulu m'élever au-dessus de toi. J'avais honte de toi. Je t'ai méprisé pour avoir été le lieu de ma naissance. Et là-bas à Rome, parmi les artistes, parlant italien, parlant français, j'ai pu croire que j'étais lavé de toute trace de mes origines. J'ai cru toucher au sommet de l'art, cru que je respirais l'air que les maîtres respiraient, cru voir le monde à travers leurs yeux. Mais leur regard glissait sur mon œuvre et ils disaient « Où voulez-vous en venir, mon ami? La tête évoque parfois celle d'Apollon, et d'autres fois on y trouve un vaguaire de Lincoln. C'est qu'il n'y avait aucune culture, vous comprenez, à Spoon River ?» Alors, brûlant de honte, je gardais le silence. Et que pouvais-je faire, englué que j'étais dans les pétéraux de l'Ouest, sinon soupirer et implorer une autre naissance où Spoon River tout entier serait extirpé de mon âme? J'aurais pu être aussi grande que George Eliot. Mais le destin ne l'a pas voulu. Regardez le portrait qu'a fait de moi Pennywick, le photographe. Notez le menton appuyé sur la main et des yeux profonds, des yeux gris, pénétrants. Mais il y avait le sempiternel problème. Fallait-il choisir le célibat, le mariage ou le libertinage? C'est alors que le riche pharmacien John Sleck m'a fait la cour, me promettant des loisirs pour écrire mon roman. Je me suis mariée avec lui. J'ai eu 8 enfants
et pas une seule minute pour écrire. De toute façon, tout était fini. Quand une aiguille m'a percé la main pendant que je lavais le linge du bébé, je suis morte du tétanos, les mâchoires serrées. Ironie du sort. Moi, croyez-moi, âmes ambitieuses, le sexe est la malédiction de la vie. J'achetais tout ce qu'il y avait de disponible comme machine. Broyeuse, planteuse, égreneuse, faucheuse, machine à tondre, à rateler. Et toutes restaient exposées au soleil et à la pluie, à se rouiller, se gondoler, se délabrer. Parce que je n'avais pas de remise pour les abriter. Et que la plupart demeuraient inutilisées. Vers la fin, quand j'ai repensé à tout cela, assis près de ma fenêtre, voyant plus clair en moi à mesure que mon pouls se ralentissait, j'ai regardé une des machines que j'avais achetées, sans en avoir alors l'utilité, comme me l'a prouvé le reste du temps, puisqu'elle n'a jamais servi. Une belle machine, jadis étincelant sous son vernis, ne demandant qu'à remplir son office et, à présent, ouverte d'une peinture craquelée. Je me suis vu, tel que j'étais. Et une belle machine que la vie n'avait pas fait fonctionner. Ces floraisons rouges au milieu des feuilles vertes languissent. Beau géranium. Mais tu ne demandes pas d'eau. Tu ne parles pas. Tu n'as pas besoin de parler. Tous savent que tu meurs de soif et personne ne t'apporte d'eau. Il passe, disant « Le géranium a besoin d'eau. » Et moi, moi qui avais du bonheur à partager, et qui rêvais de partager ton bonheur, moi qui t'aimais, Spoon River, et implorais ton amour, je me suis fanée sous tes yeux, Spoon River, muette, me mourant de soif. N'osant, par pudeur d'âme, te demander ton amour à toi qui savais, et m'a laissé mourir devant toi. Comme ce géranium, quelqu'un a posé sur mon corps et laissé mourir. J'étais une jeune paysanne, tout droit venue d'Allemagne, aux yeux bleus, au teint rose, joyeuse et robuste. Mon premier emploi fut chez Thomas Green. Un jour d'été, que madame était sortie, il s'est faufilé dans la cuisine et m'a prise dans ses bras. Il m'a embrassée sur la gorge parce que j'ai tourné la tête et nous n'avons plus su ce qui nous arrivait. J'ai pleuré en pensant à ce qui allait advenir de moi. Et j'ai pleuré encore quand mon secret a commencé à se montrer. Un jour, Madame Green a dit qu'elle comprenait ma détresse et qu'elle ne me ferait pas d'ennui. Étant sans enfant, elle adopterait le mien. Monsieur Green lui avait donné une ferme pour qu'elle se taise. Mais elle s'est cachée dans la demeure et a fait courir le bruit que c'était elle qui attendait l'événement. Tout a bien marché, l'enfant est né. Ils ont été très gentils pour moi. Un peu plus tard, j'ai épousé Gus Wertmann et les années ont passé. Mais aux réunions politiques, quand mes voisins croyaient que les pleurs que je versais étaient causés par l'éloquence de Hamilton Green, ce n'était pas ça du tout. Non, non, j'avais envie de crier « C'est mon fils, c'est mon fils !» J'étais la veuve Marc Ferlet. Je tissais des tapis pour le village entier. Et je vous plains. Je vous plains, vous qui êtes encore attelé au métier de la vie, qui chantez au rythme de la navette,
et regardez amoureusement l'œuvre de vos mains si vous arrivez au jour terrible de la haine et de la vérité. Car voyez-vous, le tissu de la vie se fait selon un modèle qui est caché sous le métier, un modèle que vous ne voyez jamais. Vous tissez, vous chantez allègrement, gardant les fils de l'amour et de l'amitié comme les nobles motifs d'or et de pourpre. Et longtemps après que d'autres yeux ont vu que vous avez fabriqué un tissu blanc comme la lune, vous continuez à rire et à chanter, pleine de force, car l'espoir fait rutiler sur lui les formes de l'amour, de la beauté. Le métier s'arrête brusquement. Le motif est achevé. Vous êtes seul dans la pièce. Vous avez fabriqué un linceul. Et vous vous couchez dedans, pleine de haine. Oui, je repose ici, sous un rosier squelettique, dans un coin isolé près de la palissade. Où les buissons des bois de sièvres se sont insinués ça et là. Toi, tu es quelqu'un à New York, l'épouse d'un célèbre millionnaire, habitué des rubriques mondaines, magnifique, adulé, peut-être un peu exagéré par le mirage de l'éloignement. Tu as eu du succès, j'ai failli aux yeux du monde. Tu es vivante. Je suis morte. Pourtant, je sais que j'ai soumis ton esprit, car bien qu'enterré ici, loin de toi, inconnu de la plupart de tes amis importants, dans le monde chatoyant où tu évolues, je garde un irrésistible pouvoir sur ta vie et lui ôte un complet triomphe. Je n'étais bien aimée dans le village. Je disais toujours tout haut ce que j'avais sur le cœur et affrontais ouvertement ce qui me causait du tort, exprimant tous mes griefs, ne gardant aucune rancœur. On est plein d'éloges pour l'acte du petit Spartiate qui cachait un loup sous sa tunique et se laissait dévorer sans se plaindre par la bête. Il est plus courageux, à mon avis, de faire sortir ce loup, de s'attaquer directement à lui, même dans la rue, dans la poussière et les cris de douleur. La langue peut être un organe indiscipliné, mais le silence empoisonne l'âme. Me condamnera qui voudra, j'ai l'esprit en paix. Dove se non da doerme, i di freme si lascio morire, dove ormai bruciata di miniera. Dopo sono berrete donne, il primo uscisi in d'una risa e l'altro uscisi a morte di galera. Che cosa ne sarà di Charles che cade mentre lavorava dal ponte volo volo su strada. Dormono, dormono sulla collina, dormono, dormono sulla collina. Dove sono e le chi, morti in trombo per errore, una volta e l'altra d'amore. Ma ci uscisi in un burdello, dalle carezze di un animale, e vita consumato da un strano male, e lì da chi segui la vita, lontana dall'Inghilterra, con libertà in questo palmo di terra. Dormono, dormono sulla collina, dormono, dormono sulla collina. Dove dormi la donna? Renda il suo ventaglio, che con la vita aveva un conciugato. Luco offrì la faccia al vento, la gola al vino e mai un pensiero. Ma
cadena, non alla morte, né al cielo. Sembra di sentirlo ancora, e dal bel campo di cuore. Tu chi li vendi? Cosa ti compri? Migliore. À travers le village, cet homme aux yeux baissés et au visage hagard, c'est mon mari qui, par une cruauté sournoise, honteuse à dire, m'a volé ma jeunesse et ma beauté. À la fin, les dents jaunes, ridées, toute fierté brisée, j'ai sombré dans la mort. À votre avis, qu'est-ce qui ronge le cœur de mon mari? C'est le visage de ce que j'étais. Le visage de ce qu'il a fait de moi. Ses visages le poussent vers ce lieu où je suis. Et morte, je me venge. Elle a pris ma force, minute après minute. Elle a pris ma vie heure après heure. Elle m'a épuisé, comme une lune fiévreuse prend le suc de la terre qui tourne. Les jours passés comme des ombres. Elle a enlevé la pitié de mon cœur et l'a changé en ricanement. C'était un bloc de glaise à modeler. Les pensées secrètes étaient des doigts. Ses doigts allaient derrière son front pensif, lui imprimant de profondes marques de douleur. Ils ont serré les lèvres, fait tomber les joues et cerné les yeux de tristesse. Mon âme était entrée dans cette glaise avec la férocité de sept diables. Cette glaise n'était pas à moi, n'était pas à elle. C'est elle qui la détenait, mais ses luttes ont modelé un visage qu'elle détestait, un visage que je redoutais de voir. J'ai frappé sur les vitres, j'ai secoué les serrures, j'ai fini par me cacher dans un coin. Puis elle est morte. Elle m'a hanté comme une chimère jusqu'à la fin. Elle m'aimait. Oui, elle m'aimait. Mais du jour où elle m'a repéré, je n'ai plus eu une chance de lui échapper. Mais une fois le mariage consommé, je me suis dit que, par sa mort, elle pourrait me rendre ma liberté. Ou alors que nous pourrions divorcer. Et peu de ses pareils meurent. Aucune ne cède. Alors je me suis enfui pour une année de bamboche. Jamais elle se plaint, hein. Elle a toujours dit que tout s'arrangerait, que je reviendrais. Et je suis revenu. Bon, je lui ai dit qu'un jour que je canotais, j'avais été capturé près de Van Buren Street par des pirates du lac Michigan qui m'avaient chargé de faire ce qui m'avait empêché de lui écrire. Elle pleura. M'embrassa, me dit que c'était cruel, infâme, inhumain. Je compris alors que notre union était un décret de Dieu et que seule la mort pourrait abroger. Et c'est bien ce qui s'est passé. Il disparut et je ne le revis pas d'une année entière. À son retour, il m'a raconté cette histoire à dormir debout. De pirates du lac Michigan qu'il avait enlevé, couvert de chaînes. Il avait empêché de m'écrire. J'ai fait semblant de croire, sachant très bien ce qu'il faisait. Sachant qu'il voyait Madame Williams, la modiste, quand elle allait en ville faire ses achats, à ce qu'elle disait. Et le mariage est le mariage. Et une promesse est une promesse. Et par respect pour ma propre personne, j'ai refusé de me laisser acculer au divorce par un mari lassé du vœu et du devoir. Ah, je sais bien qu'il m'accuse d'avoir pris son âme dans un piège qu'il a saigné à mort. Et que tous les hommes l'aimaient. Et que la plupart des femmes avaient pitié de lui. Mais supposez que vous soyez une vraie dame, au goût délicat, détestant l'odeur du whisky et des oignons. Et que
le rythme de l'ode de Wordsworth hante vos oreilles pendant que lui va récitant du matin au soir des morceaux de cette chose vulgaire. Oh puttano, mila, il va tout dans tout. Oh puttano, mila, il da paga. Puis supposez encore que vous soyez bien de votre personne et que le seul homme avec qui la loi et la morale vous permettent des relations conjugales soit l'homme même qui vous remplit de dégoût chaque fois que vous y pensez, alors que vous y pensez chaque fois que vous le voyez. Voilà pourquoi je l'ai chassé du logis, pour qu'il vive avec son chien dans un réduit au fond de son écu. Vite, vite, le chien. Viens, le chien, viens. Ici, le chien. Ici, Gise réunit Benjamin Pantier, notaire, et son chien Nick, compagnon fidèle, ami, consolation. Par la route grise, amis, enfants, hommes et femmes, quittant la vie un à un, m'ont laissé seul, avec Nick pour compagnon, compagnon de route et de bouteille. Au matin de ma vie, j'ai connu l'ambition. J'ai entrevu la gloire. Alors, celle qui me survit a pris mon âme dans un piège qui m'a saigné à mort. On a compris. Moi, jadis énergique, je me suis retrouvé brisé, indifférent. Avec Nig, pour seul compagnon, vivant dans un recoin au fond d'une sinistre étude. Sous ma mâchoire est blotti le museau ossifié de Nick. Notre histoire se perd dans le silence. Eh bye, au monde du chêne. La comédie de l'autorité, les sornettes de la Tavise, les races et les bâtards. Mais ce n'est pas moi, pas plus qu'un autre qui ait vécu ce que j'ai vécu. Il faudrait revenir là-dessus, le mythe de l'individu chez l'homme. Più mi chinai né meno su un fior, più non arrasi né ruba l'amore, dal momento più bello mi convisi che Dio non sarebbe rosì. Rubando il mio, mi arresterà un giorno per le donne il non aveva morege per punir un blasfemo, non mi uscise la morte, ma due guardie di gotte mi cercheranno l'anima a forza di botte. Quando vidi che l'uomo allungava le dita a rubare il mistero una mela proibita, per pauri che ormai non avessi padroni, io fermo con la morte. Vento e stagione. De la rue à cause de mon œil qui louchait, de ma démarche dandinante. Mais ce fut bien pire encore quand Butch Weddy m'eut prise à l'issue d'une chasse brutale. Il m'a laissé à mon sort chez le docteur Meyers et j'ai sombré dans la mort. Sentant le froid me glacer depuis les pieds,
comme quelqu'un qui avance pas à pas dans un ruisseau glacé. Quelqu'un ira-t-il au journal du village recueillir dans un livre les vers que j'écrivais? J'avais si soif d'amour. J'avais si faim de vie. Aucun homme, donc il mis à part, n'a fait plus que moi pour les gens de cette ville. Tous les faibles, les infirmes, les imprévoyants et les sans le sou venaient à moi. J'étais le bon et l'aimable docteur Méliès. Je vivais heureux, en bonne santé, raisonnablement aisé. J'avais une compagne aimante et mes enfants, tous mariés, faisaient leur route. Et puis, une nuit, Minerva, la poétesse, est venue à moi, dans sa douleur, pleurant. J'ai tout tenté pour la sauver. Elle n'a pas survécu. Ils m'ont traduit en justice. Les journaux m'ont traîné dans la boue. Ma femme est morte, le cœur brisé. Et moi, la pneumonie m'a achevé. Il a crié toute sa vie durant que les journaux avaient affreusement menti. Il n'était pas responsable de la faute de Minerva. Qu'il avait seulement essayé de l'aider. Mais son âme était si engluée dans le péché qu'il ne pouvait comprendre que par le fait même d'essayer de l'aider, il trahissait la loi des hommes et de Dieu. Passant. Si vous voulez connaître les chemins du bonheur et fouler les sentiers de la paix, craignez Dieu et respectez ses commandements. On a eu à Kéotani. Le prima di essere grande di saber ciò che era. Ne abbiamo più parola per dirla. Ma era impaurita. Allora. Aiutai tutto a mia mamma. Come aveva pia da pistola. E rebbe tombo a Charlie. Era un grande zivello Charlie a lui a 15 anni. La rebbe tombo. Se usò a pun se la messa a mezzo. Sa storia va scampiato a vita. Mi sono maritata con un uomo che veniva di sbarcare in paese. Non sapeva nulla di sta fare. L'ha imparato. Dopo 2 anni di vita comune. Tutto il paese in giro. Non era più una vera vergine. Allora mi ha abbandonata. E sono morta. L'inverno. Santo Machuca do Fio. Mas a Bia ele, te la veria eu, a da vida sem saber de a mim. Da tua nota, a do roncado e borte de audio. Oiante, se crede em paes, é que lume de Niagara, santo, do namoro exincheiro. Ma odie, da o vondo de amudomba, bulverosa a olho mudia, ele uma tombo pestão tchau zo odio. Thank you.
arrivé devant sa porte, Anna me refusait le baiser d'adieu, disant que pour cela, il fallait être fiancé. C'était seulement en me serrant la main qu'elle me disait bonsoir, quand je la raccompagnais de la patinoire du Revival. Et à peine mes pas s'étaient-ils retournés, Lucius Atherton. Je l'ai su plus tard quand Anna est partie pour Peoria, entrée chez elle par la fenêtre, où l'emmenait se promener dans son fringant attelage de chevaux bais à travers la campagne. À cause du choc causé par la nouvelle, j'ai voulu me ranger. J'ai donc investi tout l'argent qui me venait de mon père dans la conserverie pour avoir le poste de chef comptable. Et j'ai tout perdu. J'ai compris enfin que j'étais un des pantins de la vie, que seule la mort pourrait traiter comme l'égal des autres hommes. Que la mort, et elle seule, pourrait me donner la sensation d'être un homme. Tous ne cessaient de me demander, en payant le vin ou la bière, Peoria d'abord, ensuite à Chicago, Denver, Frisco, New York, partout où je m'installais. Comment tout ça avait commencé, ce qui m'avait amené à cette vie-là. Je leur parlais d'une robe en soie et d'une promesse de mariage faite par un homme riche. Il s'agissait en fait de M. Atherton, mais ce n'était pas ça du tout. Imaginez qu'un petit garçon vole une pomme à l'étal de l'épicerie et que tout le monde le traite de voleur. Tout le monde, l'entrepreneur de presse, pasteur, le juge, voleur, voleur, il n'entend plus que ça. Alors il ne trouve pas de travail. Il n'a pas de pain sans le voler. Eh bien, il volera. Car c'est la façon dont on considère le vol de la pomme qui fait du petit garçon ce qu'il est. Autant ma moustache frisée. J'avais les cheveux noirs et un pantalon étroit. Avec un diamant dans ma cravate. J'étais un vrai bourreau des cœurs. Et j'en ai eu plus d'une. Quand les cheveux gris ont fait leur apparition, je me suis trouvé face à une nouvelle génération de filles, impavides et moqueuses. Me privant de ces aventures excitantes, où diable sans cœur, je risquais toujours un coup de pistolet vengeur. Rien que des liaisons tristes. Des plats réchauffés. Venant d'autres jours, d'autres hommes. Le temps passa. À la fin, je vivais au restaurant de Meilleur. Très petitement. Vieux don Juan rural, terne, sans allure et sans dents, mis au rencard. Il y a une ombre immense ici, qui chante une nommée Béatrice. Je vois maintenant que la force qui l'a rendue grande m'a fait boire la lie de la vie. Mi vigore di te, di un mondo che fu. Un vecchio mondo che ormai non può ritornare. L'amore che avevo per te.
racheter la ferme avec son héritage. Et ses frères et sœurs l'accusèrent d'avoir empoisonné l'esprit de son père à leur égard. De sorte que dès le début, notre trésor ne nous laissa pas en paix. La maladie a tué les bêtes. Les récoltes étaient mauvaises. La foudre s'est abattue sur la grange. Nous avons hypothéqué la maison pour continuer. Et lui, il devint anxieux et taciturne. Puis, certains voisins ne nous adressèrent plus la parole, prenant le parti des frères et des sœurs. Je ne voyais pas d'issue. Je ne pouvais me dire, comme on se dit quand on est jeune, la telle ou la telle est mon amie. Ou alors, je m'en vais faire un tour à Décatour pour me changer les idées, et non. Puis, les odeurs les plus infectes commençaient à envahir les chambres. Alors j'ai mis le feu au lit. Et la maison maudite est partie en flammes. Et moi, j'ai dansé dans la cour, les bras en l'air. Et lui pleurait comme une bête dans le froid. Même que ma sœur Nancy Knapp a mis le feu à sa maison, on était en train de juger le docteur Duval pour le meurtre de Zora Evans. Durant 15 jours, je me rendis au palais, écoutant chaque témoin. Il était clair qu'il l'avait engrossé, que permettre à cet enfant de naître était hors de question. Et moi, avec mes 8 enfants et un autre en route, et la ferme hypothéquée au bénéfice de Thomas Rhodes. Je suis rentré chez moi cette nuit-là, après avoir écouté l'histoire de la promenade en Boguet et la découverte de Zora dans le fossé. La première chose que j'ai vue en rentrant sur les marches, là où les gosses avaient dû creuser pour rechercher des asticots, ce fut l'arrache. Et quand j'ai ouvert la porte, ma femme était là, devant moi, le ventre gonflé. Elle a commencé à parler d'hypothèque, alors tout, je l'ai tué. Tu brandissais le fléau, faisais vibrer la balance. Moi, qui honnissais les hors-la-loi, moi, légaliste impitoyable et austère, qui poussait le jury à pendre ce fou de Barry Holden. J'ai été comme foudroyée par une lumière trop brillante. Et me suis éveillée face à une vérité au front sanglanté. Des forceps d'acier maniés par un docteur maladroit, heurtant la tête de mon fils comme il venait au monde, en ont fait un idiot. Je me suis plongée dans les livres de science afin de pouvoir le soigner. Le monde des esprits malades est devenu ma seule occupation, mon univers entier. Pauvre enfant mutilé. Finalement, tu étais le potier et moi et mes actes de charité, le vase entre tes mains. Je voulais aller à l'université, mais la riche tante Persiche n'était pas disposée à m'aider. Alors j'ai fait les jardins, ratissé les pelouses, acheté avec mes gains les livres de John Alden, trimé pour survivre. Je voulais épouser Delia Cricket, mais comment y songer avec ce que je gagnais? Et il y avait tante Persis, qui avait 70 ans passés, qui restait clouée dans son fauteuil roulant, la gorge paralysée, au point que quand elle avalait, la soupe dégoulinait de sa bouche comme d'un bec de canard. Gloutonne encore pourtant, plaçant ses rentes en hypothèque, ne cessant de s'inquiéter de ses quittances, loyers et papiers timbrés. Ce jour-là, je sciais du bois pour son compte, lisant Proudhon dans les intervalles. Je suis allé chercher un verre d'eau dans la maison, et elle était là, endormie dans son fauteuil, avec Proudhon sur la table,
et dessus un flacon de chloroforme qu'elle utilisait parfois pour soigner une rage de dents. J'ai renversé le flacon sur un mouchoir. J'ai plaqué le mouchoir sous son nez. Et elle est morte. Odélia, Odélia, toi et Proudhon avaient affermi ma main. Et le coroner a conclu que c'était le cœur qui avait lâché. J'ai épousé Délia, empoché la monnaie. Ça te la coupe, hein, Spoon River. Quand Robin Pontier a déguerpi, on m'a laissé en France. Je suis partie pour Spoon River. Là, j'ai rencontré un poivreau qui avait hérité une jolie fortune d'un père fraîchement décédé. Il m'a épousée au cours d'une veuverie. C'était une sale vie. Un an a passé, et un jour on l'a trouvé beau. Riche désormais, j'ai quitté Springfield direction Chicago. Un beau jour, j'ai rencontré Tyler Runtree, gredin de première classe. J'ai fait mes malles, direction New York cette fois. Un riche mania résonnant a eu le coup de foudre pour moi, de là ma deuxième fortune. Il est mort dans mes bras une nuit. Encore ? Figurez-vous, des années après, je voyais encore sa face congestionnée. Ça a failli provoquer un scandale. J'ai pris mes clics et mes claques, direction Paris cette fois. J'étais maintenant une vraie dame, subtile, maligne, distinguée et riche. Mon adorable logis à deux pas des Champs-Élysées devint le rendez-vous de gens de toutes sortes. Poètes, musiciens, dandys, artistes, aristocrates, on parlait français, anglais, italien, allemand et en cougourse. J'ai épousé le comte Navia, originaire de Gênes. Nous sommes allés à Rome. Je crois bien qu'il m'a empoisonné. Mais aujourd'hui, dans le Campo Santo qui domine cette mer où le jeune Christophe Colomb rêvait de nouveaux mondes, lisez ce qu'ils ont gravé. Contessa navigato, implora eterna quiete. Non riesce a esprimere un cuore parole. La luce del giorno si divide la piana, la mira spermide che non c'è come fa. Se pure la notte non piace la sonno, chi ha bisogno di essere senza la sonno. E sì, anche tu non resta a cercare le parole sicure. Basturi su di studi, non cerca di imparare, recca la memoria. Ciò fu maiale, maio, fruschi e malfato, dove ne trovano gli altri, sale per il vaso. Ehi! Voleuses de Marie, porte-poudre, bijoux, bibi.
vie à la mode. Épouse, faites-en autant. Si un chapeau peut provoquer un divorce, il peut aussi l'empêcher. J'en viens maintenant à ma question. Si tous les enfants nés à Spoon River avaient été élevés par le comté quelque part dans une ferme, et que les pères et les mères avaient eu tout loisir de vivre et de jouir et de changer de partenaire à volonté, croyez-vous que la ville de Spoon River s'en serait plus mal portée? Ah non. Voilà, voilà. Née à Weimar, d'une mère française et d'un père allemand, savant, professeur, orpheline à 14 ans. Je suis devenue danseuse sous le nom de Sonia la Russe. À Paris, j'ai fait les boulevards. Maîtresse d'une flopée de ducs, de comtes. Et plus tard, rapin, poète. À 40 ans, fini. Je me suis dirigée vers New York. Sur le bateau, j'ai fait la connaissance du vieux Patrick Bunner. Plein de verdeur malgré sa soixantaine. Il s'en retournait chez lui après avoir vendu un plein bateau de bétail dans la ville allemande de Hambourg. Il m'a amené à Spoon River. Nous avons vécu ici 20 ans. On nous croyait mariés. Ce chêne près de moi est le refuge des geais qui babillent tout le long du jour. Pourquoi pas? Car même ma poussière rit en pensant à cette affaire drôle qui est la vie. Dans la vie, rien ne vous est étranger. Arrivé sans le sou de Somum, je débarquais un jour à Spoon River. Devant moi, toutes les maisons se dressaient, portes closes, rideaux tirés, elles me rejetaient. Elles me disaient que j'avais ni place ni rôle en leur sein. Je passais devant la demeure de McNeely. Un vieux château de pierre entouré d'allées et de jardins. Gardé par des ouvriers, fiers de veiller. J'avais si faim que j'eus une vision. Je vis de gigantesques ciseaux tomber du ciel, comme le balancier d'une drap. Clac ! Et couper la maison en deux comme un rideau. Hébert ! Mais un commercial à nous me fit un clin d'œil. Alors que je demandais du travail. C'était le fils de Wash McNeely. Ce fut lui le gardien de la chaîne qui me fit propriétaire de la moitié de la demeure. Et grâce à un contrat en rupture de promesse de mariage. Clic, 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 les ciseaux. Ainsi, vous le voyez, du jour où je suis née, la maison m'attendait. Vers la fin, la vérité des autres était pour moi fausseté. La justice des autres, pour moi, injustice. Leur raison de vivre, raison pour moi de mourir, et leur raison de mourir, raison pour moi de vivre. J'aurais voulu tuer ce qui sauvait et sauver ce qui tuait. Alors j'ai compris. J'ai compris qu'un dieu, transporté sur la terre, contraint de vivre selon sa vision et ses pensées, ne pouvait vivre dans ce monde d'hommes, agir parmi eux, à leur côté, sans de perpétuels conflits. La poussière est pour ramper. Le ciel pour voler. Ainsi, toi, mon âme, dont les ailes ont poussé, prends ton envol vers le soleil. Ce n'est pas dans le jardin inculte où les corps nourrissent une herbe qui n'engraisse pas de troupeau et des conifères qui ne portent pas de fruits. Dans ce jardin où, le long des sentiers ombragés, on entend de vains espoirs.
et où des gens font des rêves plus vains encore, de communion avec l'âme du monde. Non, c'est ici, sous ce pommier, que j'ai aimé, que j'ai contemplé, que j'ai taillé de mes mains noueuses tout au long des années. C'est ici, sous les racines de ce pommier rouge, que je participe au changement chimique et au cycle de la vie, faisant partie du sol et de la chair de cet arbre, et créant des épitaphes vivantes sous la forme de pommes toujours plus rondes. Et on a à Bala à Manchester, et du Garkert à Chandlerville, et on a Zera à Mugambia de notre compagne, et des cousins qui rentrent à Oudiard de Luna à Duvat à une chance à Didévis. Ci siamo maritati, siamo stati insieme 70 anni, riendo, travagliando, arrivando ai nostri 12 figlioli. Ma 60 anni ne ha già perso 8. La wawa stirava, acconciava, mi occupava da casa, accuravamo malati, mi occupava del mio giardino. A volte i giorni di festa così sortia bestemmati del canto cucù, cucù, cucù! E all'intorno da spoon cuglia i doppi e le erbiglie. E dopo, a 96 anni, che era abbastanza, sono morta. E mi ne so pulla da un paraíso, gridando di gode in un bello riposo. Ma cosa è? Cosa sei? Cosa sono sti lagni, sti lamenti? Oh, povera gioventù, oh, a scombatte che avete tutti sortite, per te negare la vita, c'è una vita. J'étais parmi des milliers d'enfants qui dansaient au pied d'une montagne. Un vent qui venait de l'est se leva, les balaya comme des feuilles en déposant certains sur les pentes. La scène changea. C'était maintenant des lumières fugitives, des lunes mystiques, des musiques de rêve. Un nuage s'abattit sur nous. Quand il nous quitta, la scène changea. Ils étaient maintenant des milliers qui se chamaillaient. Je vis alors se dresser devant moi une silhouette au reflet d'or, puis une autre avec une trompette, et une autre avec un sceptre. Ils me tirèrent la langue, dansèrent un rigodon, disparurent. Et la scène changea à nouveau. Jaillit d'une charmille de pavot, une femme dénudait ses seins. Elle tendait vers moi sa bouche offerte. Je pris sa bouche. Ses lèvres avaient un goût de sel. Elle me laissa du sang sur mes lèvres. Je m'écroulai, exténué. Mais je me redressai et recommençai à escalader. Un brouillard, pareil à celui qui naît d'un iceberg, obscurcit mes pas. J'avais froid. J'avais mal. Puis les rayons du soleil m'inondèrent à nouveau. Je vis qu'en bas, tout était perdu dans le brouillard. Et moi, courbé sur mon bâton, je me reconnus en silhouette sur la neige. Au-dessus de moi, l'air, muet, percé par un cône de glace que couronnait une étoile solitaire. Un frisson d'extase, un frisson d'angoisse m'envahit. Je ne pouvais retourner sur les pentes, et puis je ne le voulais pas. Les vagues mourantes de la symphonie de la liberté,
venait lécher les escarpements éthérés. Alors je poursuivis jusqu'au sommet. Je jetai mon bâton. Je touchais cette étoile de ma main tendue. Et je disparus totalement. Car la montagne, libre à la vérité infinie, quiconque touche l'étoile,